Nyuma y'omwancho mutegali mwanegetinya koletera riboti kurwase eward y'ibeno rituko rigoro twanya tuba tukumurikira igoro nkanki abanyene benseme y'eward y'ibeno bagandira kunya ko bagwetera nyuma y'ekina kubekwa geko nyara ko bagigopinga ogochorwa wa Charles Chacha muno murayi borongorwo ekini gene ko bagikubekwa no mwake kura Francis Mwenga nigo banyako bakurerera ayara mange gakirenga tigatunya ko batukumuriya umugambi uyu manye kadenga Charles Chacha nyako batusanganira cyingwa na bamenye berongorwo koyengana na Chacha ninkelianga na banyore chikura cya ya sentere ndunge na nayo igonga na tiete no na se gonyara kubako na chikura cyae onyo okorete a sentere ya renge ndungo nyara kubako na chikura cyae keraganyara ko baga kubira chikura echo ndende nguri so elimu ndobe frank kutia se abantu baibeno egali ya IBC mkwali nete kuru ibeno wochi town egali ya IBC embeo nere ya bete nyangoro buno yo mindata ateba no nyata kure tiyo wochi mwino ngeze jone ngana dire ko tin embeo nere ya bete nyangoro inu yo minto yo masa yo begete partition yebono igo okoro kunga nere mwenga naro jikane tege tukia nyangoro chinsa isana muchirigere tianga sasaba embe kamanya kuibuye gotuko sasaba cyabutuko ikamanya kuibuye kanga nyangoro chikurangira abarwo igera chinse cyo none je president bakikinde cyonse ekare embe yawe ko tukamanya ko umuntu agatomonyerera rende ndoko nyara kugira kinyo ko monyerwa inga nyangoro ramangana ngo zarikare ebintu ngo chakani kubikora deki mwenga narane no murubiri no murwe ekamanya ko pidi buno mwaje ndio nateba konyo wake go tebi kwa kamyoko one kamanya ko biteri die timu ya nengi meka imuke kabunyangoro nyangoro to gwetonge saa saba abantu saidi ya mia tukabo asokorera chikura kire singi cya nyuruto na kwanya cya badu bitu mine byonzi bibi yaire ege tukia bwateri buna miene kigere nyandrogo ege akore tuko badusaine saa 5 nyangoro nige tukia bwateri chikura 356 lakini mpaka saa 7 nchira aba none je president yango buri wano egero mukande abanda ba yana ay chikura ngwanya tukuru yabunyangoro nyangoro chikura na yorete kuroni komina ibere na jimwa yo tukorera abantu 100 na jituwa kidekorera ndaze ngenjo embe oba yarengo ororonga aiga obokora bwakorereki bwaze korokana bono nchego na dagetengene kinga neba ne siro nkonyora ndi siri nanyora nyankororo tinyore siro nyankororo manye konyora umuntu mbekire mi kera inaringe tayari komenderwa nende naringe tayari kubusirwa naringe tayari konyora kiri nayo kirichao nayo igo na berde nyangoro botuko bogima torende tekitebe kiri sinje banyore tuko bara bonege tokaikaranzo kikabaru botuko bogima mpaka kigata kwera mambi kisange ibere narichierete bono tokaende kiri abantu bari barengo kera ngokora mbugarengo bokembe oneri yarenge yobokora kurwase mwenga oyombegete partition boniga tokaende kinga kigali chikura kiri gotoko kikoba mpaka bosonga setangi center yarenge nkabeta kigali cyane ibere bosyo ibere magega ne pigipigi gati ne misani ya translate ya engo yemo ekabagati bono chikura nyangororo chikura chikura 12 okobeka kigali ibere bosyo ibere magega ne pigipigi gati egali ya translate ya ko kwa chikura echi tukamapanye tabigo kugenda ngora tolende tebosino magegere gali yetegenda kira kinde tonyora bintu byaje gututuka nyugera umuro binore ngo gututuka iyo twagirende mpaka tugakisogira se tani gisenda kire ikomine were kiri nanyorete unanyorete ngo gikore gende twagisogira tani gisenda kiri boronge bojoga ruburi bwezi mbobe yatiororo igoge tugiye nyangoro cyo tingwa cyo ngona garokyo kikura nanyorete 12 na ndenga kirenda mpaka ngasebo songa abakumugwate siani go bakunyako bagoteba abuna umurobuli oyo ngo ntakirwanya ko bogoita ngano goitobote andake asibalwanya ko bakubeke ibine ibyo yako bako anekianga oborobuli oyo bogucana ko bakupingana asense mu jikoti nyana ko bagogutuguterware. Nashukuru sana oyo choretu no moshike ominto Charles Maina Chacha na intwe unabarayi ande tuwa maitengekero gunekama abarayi abange bari tuwa borite chukura tuancherania na kamoko boko na goteba ngatigagendere ebirengere biri twabwate bari twari kuri gichukura tumubwate sie agera twikirane chindoto chitu
tariras muy karansere kero mawe chindo to wate batia bantu so wanchire oro kirie nia yao wakore gasi na intu tumekubali lazima tuingie kwa hiyo serikali tufanye kazi na yeye tusaidie vijana tusaidie wamama tusaidie wazee chipara chitu chibe na bangi tabanyora maji again don't expected the least I expected chikule chebe no jetingo complain chikule cha koru in a free and transparent way ikona njente tegota ya ABC bia mana siga siakora abantu bebe no bia mono asinga jamu abogete mwaka chikura kera mwaka chikura makakiru montena mbayai lakini lena mangana yekina gyachire ekina ko gyachire yonta tegota yo mwana mto Steve arika nero begete kina no mwaki kuro vegete mwaki okura kuro Francis petition through Francis Mwango Mesa ngonde tegota banga it is good because democracy ngwancherera lakini ndende kerengera likia banta abange baibeno myaka 5 ya era gutimaiga etu abaguna nige sumte mbate banga mechano yarengo sa basi konja bate baigo abantu boni ngento batekitana magendero ndobwate chiwodi chituye chakana ina buna kyo woro chiwodi chinde baetiro barorire chipara barorira amache barorire bintu bindi we expected unanto baibeno especially abantu torabaka basa batabwa tichigasi tuchake gota yumo chacha aligemeregu tonyore chigasi lakini amagane kina ngento kigutuira ni maega nande kobi gokonyori oyo iga minto chacha inche oyo minto marangora oyo ba minta ba Steve ba tomo yo ruetoro ntuna abana abo award ne ya motore korende diritu alkori enga ngano mwana tata konga oro vero oro motu alkori my slogan was ngari ko bata incha romoke ko bata nga oyo minto ga korire ga si por kutom nje mwana wanja mwana kara gongire miaka ya ekire mwana ndo iboyu bakatanga tigawe kera lakini ya bakatanga ya tigango tora ko mwata to kubekeri iberera chacha na kogonga tuganyirete abane ngabo asensemo ya mwenegetinge ni gobo igobanya ko bakweresera kuigwana kwa bonga nengenche ntangani usuna ko bakwene kianga magendera nyari ko baga gosoka asensemo ya ibeno ime ase county ya Kisii ibanya ko bakwenyorere bitoki ao oranga musunguru rango ribe no mochi bachente ga bidding and uchioro lakini kanora ya mbia barenge omwachente to ogonte ngoboli mbia moraga mbia tore na ande uchineki ange kyo moyo ega bidde ende tokanye gekorwe tomana gocha ngende gocha tallying center asichi comment wakiro montawe chiae igombia chiarenge kwa sensema yani omuri buli olinga sensemo ya mwenegetingi runana kuba koleterwa nabo yuko kunyana kuba kwenekelia abantu benseme ibinunga chikuna chinyana kuba chikuba sinjire ndonge na somulwa chinyana kuba konya magendero yenseme ibinu oyongori botera mwenegetingi tiyo maritane nje Gilbert Kobi.